pagkasumpay han pagpabindita nga GoPro 13, lagi bibinalikbalik. Wow. Paparayo ito kay talagsaon la baga sugad ha akon, ano, nga baga may-ada magpaambit para la hira maliaw aton binurubalabag, para la maipadayon iton aton nga pagpaliaw-libang, labi na iton adto ha mga langyaw nga labnasan. Nice. So, mapakiana kita. Kuya Eds TV. Kuya Eds, from boundary hiton Barangay Maribi and Malaguicay, masulod nganhi. It gawas hini, Baras. Barangay Baras. Maagi gihap kami, Baras. Paggawas hini, Baras. Baras na, ano? Oo. Bypass. Bypass Road from Maribi to San Joaquin. Diri ngay-an laos ngadto ha San Antonio, Palo. Four lanes ngay-an ini hiya, bypass road to San Joaquin. Amo na din dinhi an aran-aran, ina din dit kamatuoran. Amo ito an aton dida nakit-an. An tikadi kita may Barangay Balod, no? Tano baga nakaghatag kita han kaliawan. Uy, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Double dive tadi. Today is ano? August ano? Oh, August? Today is October 25, 2023. Parang naliwat ini dayon. Oo, mapa-blessing unta ni kita titon nga GoPro. Didi ko misa hi Padre ha Barangay Hall han San Miguel. Oo. Kay tungod hiton Aurora, ito nasasakupan nga dinhi ha bungto hiton dako nga simbahan. Aadto, nagmimisa. It kaagahon. Ma-Aurora anay. Pero kinita man ak kan Padre sarakyan didi ha kuan. Kumbento. Ano daw ko naadi pa? Ay, kay adi Padre. Tikang ha gawas, kamera? Opo. Diin na nagdonor? Kuan, mga alien. Mga alien nga di na pa, kuan, ngaran. Kilala. Oo. Ay, baga, amo man la kuno it ira liwat libangan didto. Baga, makakita hira hiton kuan dinhi. Tan-awan. Taklinibot-libot, binurubal. Hello! Minute, kuan ngay-an. Ito ba mo? Diri pa nakakasulod it iba nganhi. Bless, bless. Opo. Opo. Sige, Padre, ha? Okay. Thank you. Salamat liwat. Opo, opo. Thank you. Makagtikang-tikang na kita. So, yana, it gamit na ini nga GoPro 13. Ay. Another challenge. Challenge na ini ha aton yana. Katikangan yana nga adlaw. Nagkaparong-parong. Okay, kita na la nga mga battery hin talon. Akin hiya ginbubutangan hin higot. Ay, okay. Morning. Para pagbubunlot, madali hiya. Kay nanlubo na. Oo, so makakapahuway anay na ini nga mga batteries and camera. So, yana. Baga maurupay-upay pa it panahon, diretsohon ta na la iton aton kakadtuon. May-ada naton baga igsusumpay hini nga himangrawon. Singabuton ta di samtang baga diri pa baga naglalain it tiyempo. Sinister nira an boundary hin Maribi ngan Malaguicay, lapos-lapos la han. Tinin nga slaughterhouse. Naagian naton hin slaughterhouse. So, amo ini it aton yana kasumpay han pagpabindita hini yana nga camera nga GoPro 13, lagi bibinalik ba? Paparayo, okay. Talagsa, iring patalagsaon la it mga sugad hiton nga tawo. Okay. Di sugad dat. Talagsaon la it baga sugad ha akon, ano, nga baga, diri baga pag-ano, in may-ada maghahatag, magpapaambit, para la hira maliaw iton aton binurbalabag. Mahitungod gud man han aton na mga camera, an GoPro 10 nga duha, in mga nanmamalya. Sugad hinin aton kanina, no? Oh, I hope, ano, baga, okay tat timpla hiton camera yana. Oo, so amo ini. Ito na kasumpay, ano, an aton pagpabindita, an dalan, ano, ini nga dalan, which is tikang dinhi, may boundary han Barangay Maribi ngan Malaguicay, in simentado na, tapos paghinganhi, lubak-lubak pa, diri pa gud simentado. Kay gininayad pala. Pero parehas iton, bagan konektado tat kinabuhi nga we are blessed, no? Nga nagkaada kita hin camera. Ngan through hini nga aton pagbinurubalabag, matatagan kita hin sugad hinin nga GoPro. GoPro 13 para la maipadayon iton aton na pagpaliaw-libang, labi na iton adto ha mga langyaw nga labnasan. So, para po sa mga hindi nakakaintindi ng Waray, katapos ko po magpabindita, magpa-blessing nitong camera, ang una agad natin na tinahak na content ay ang kalsada, ang tinatawag na bypass road from Barangay Maribi and Malaguicay boundary. At ito po ay ang tinatahak natin ngayon papunta doon sa may Barangay Balod, no? So, mapakiana kita. Ay! Nong, papakiana ko, anay. Okay la. Inin hiya nga dalan, para ngain hiya? Agi daw, anay. Di po, okay, di la mahiya. Mapakiana ako para baga masayod gud kita. Oh. Ini, oh, hinot kuan dinhi. Baga foreman or kuan, nagmamangulo. Alaga daw. O, mapakiana, ano pa ngaran, sangkay? Kuya Ed Stevie. Kuya Ed. Ay, agi daw, amo, Kuya Ed Stevie, mamay ka la. Nagkahibalag ngahon kita yana, ano. Oo. Inin mapakiana, diin dinhi ngay-an nga from boundary hiton Barangay Maribi and Malaguicay, masulod nganhi. Kuan. It gawas hini, Baras. Barangay Baras. O, Barangay Baras. Tapos? Ngadto ni Camiri. Ah, Camiri. Camiri. Tapos ang Camiri magsusumpay liwat. Ngadto, diri kay pag nga dito ibabarasan, nalik dito tikadto may kuan. Diri ang kusog sugad kalsada. Oo. Nagkukuan gihap. San Joaquin kuan hini. Ah, San Joaquin Palo? Oo. O diri madiretso ngadto San Antonio Palo? Diri. Ah, okay. So, baga hin sinugad la ini? Sugad, oo. Oo. Maagi gihap it Camiri. Maagi gihap it Camiri. Pero diri ha kalsada, ngadi nag-aayad, nagtutuha ngadi may. Oo. Ini yan, harani na ano ka na, no? Baras. Paggawas Baras, Baras na. Baras na, no? Oo. So, kakano pa'y nagtikang? Diri kay pagkanhi namon, May. O, May? May. Pero di gintikangan na ini pagkanhi namon. Ah. Mamay ka la, ano? Bypass. Bypass road. Oo. From Maribi to San Joaquin. Maribi to San Joaquin. Okay, okay. Si Kuya Eds TV, shout out. Ano, Kuya Eds TV. Oo, nagkaibalag na kita. Sige, baga maghinay-hinay kadto. Okay, idol. Ha? Thank you, thank you. Sangkay la, ayun, idol. Sangkay to niya. Sangkay la kita. Kuya Eds TV, okay, thank you, thank you. Opo. Mamay ka la, ano, mahinay-hinay kita. Ano, parong tanay. Mamay. Oo. Bangin kita maha-backhoe. Nahinay la kita. Kaya gada dinhi. Bata. Ano, mapwersa ka? Kaya, kaya. Oh, tapos mapatukal kita liwat. Samtang baga kay panahon, uho, danay namadlos. Siring nga buton, Tonyo. Oh. Mamay ka la ini. Diri ngay-an lahos ngadto ha kuan, San Antonio, Palo. Four lanes ngay-an ini. Oh. Four lanes ngay-an ini hiya. Nga bypass road from Barangay Maribi and Malaguicay boundary to San Joaquin. Oo. So, amo ini, di ba, na aton baga nakakuan gihapon kamo, ano, nagbalabag parte iton mga embankment. Oo, mamay ka la, ano, amo ini gud man na taxi ni siring nga yung tinatahak natin na daan, minsan sementado, minsan maputik, nadadapa. Pero kailangan bumangon. May mga pinagdadaanan, pero kailangan malampasan. Kung nalubog man ang paa, kailangan sikapan para makatayo hanggang marating natin ang dulo. Ganun ang buhay, Tonyo. Oo. So, dinhi kita daw mapatukal. Charot. So, baga aton la ini, ano, baga pagsusulsugon ngadto tubtuban. An didto han may Garosan, dapit, no? Oo, may Barangay Balod. Kutob la kita dida. Para baga diri gud humilaba iton aton na video. Pamati ko, adin madalagan mga 20. Oo. Ito na. Ano, ha? Ay kita mag-vertical. Amo na din dinhi an aran-aran, ina din dit kamatuoran. Harani na dapit, ano? Harani na. Harani na. Mag-ugwad. Tiko. Oo. So, anhi na la kita dinhi. Amo ito nan aton dida nakit-an. An tikadi kita may Barangay Balod, no? Oo. So, baga makuri ta man ini sulsugon kay iton spaceship. Bangin na diri makakuan na tukal. Oo. So, nakakuan gihap kita, ano. Yana, nakahimo kita hin himangrawon, kabahin hinin nga ginhihimo nga bypass road from Barangay Maribi, boundary Barangay Malaguicay, maugwad ngadto may San Joaquin. Oo. O, sige di, oh. Unta, no, baga nakaghatag kita han kaliawan yana nga adlaw ha iyo. Tatalinghuaon naton, ano, kay dako ini nga responsibilidad nga aton na pag-aatubangon kinaadlaw, nga diri gud kita baga magmintis. Oo, as much as possible, makaghatag kita ha iyo hin pagliaw, paglibang, no? Madinhi man ha aton dapit o ha iba nga hagrani nga bungto. Oo. Again, no? This has been your friend from another stars. Ini an magpapabilin la gihapon nga ubos niyo nga sangkay. This has been your friend from another stars. Sakay Tonyo! Good night, sweet dreams. Mamwa. Chup chup.